Aquí estamos en la segunda parte. Si no viste la primera parte del video, aquí abajo de este video te voy a dejar el link del primer video, de la primera parte de esta herramienta, de la UMT, voz original, ok. Así que en esta segunda parte nos quedamos aquí y vamos a seguir checando. Nos quedamos aquí checando las marcas, cuántos equipos vienen soportados en cada marca. Es lo que estamos haciendo y revisando. Aquí vienen estas. Les vuelvo a recordar, todas las marcas que vengan aquí y todas las funciones les van a funcionar para dichas marcas que vengan aquí. Si no viene la marca aquí, puede que sí le funcione o puede que no les funcione, dependiendo de lo que quieran hacer. Si quieren hacer un flasheo o si quieren quitar una cuenta o X, ok. Solamente quiero aclarar eso. Seguimos revisando. Lenovo, aquí sí vienen varios Lenovo soportados. Voy a revisar a ver si no viene una tableta que tengo ya arrumbada. LG, solamente viene este, el X210. Deja que me llegue uno y vamos a probar si funciona, a ver si le podemos quitar la cuenta con esta herramienta. Micromas, aquí vienen varios. En la mayoría de cajas vienen bien poquitos, pero aquí sí vienen varios. Motorola soportados, estos dos son nuevos. Nokias, los Nokias que vienen. Equipos Oppo,
no, hay varios también soportados. Aquí está para todos los equipos soportados. Tool, herramientas para FRP. Aquí tenemos para reparar email en modo metal, modo viejo, modo nuevo, metal vivo, y vienen otras funciones aquí. Luego las iremos probando y haciendo videos. Aquí está email 1 y me doy aquí reparar, reboot, modo metal, reboot a factore y reboot a modo fastboot. ¿Qué más trae? Vamos a checar aquí. Disable, desactivar el lock del puerto ADB. Aquí está. Instalar navegación. Aquí para hacer un backup al NVRAM, para restaurarlo, para formatearlo. Aquí para cargar el archivo out, y aquí para el PL. Aquí otras herramientas para leer información, para resetear FRP, para leer el patrón, para resetear el log, para disable el log, para liberar equipos OPPO beta, para resetar log en equipos vivo, para equipos OPPO reset el log, y para resetear cuenta mi. Esto ya lo probaremos qué es. Aquí para formatear el FC, aquí para borrarlo, el FC. Aquí herramienta de DL imagen por error, el Fish como que repara, ese también lo iremos probando.
Ok, ya esto también lo vamos a probar. Aquí también vienen las marcas. Pues al parecer ya le dimos un chequeo o un resumen rápido de lo más importante que trae esta herramienta. Así que aquí vamos a acabar este video y sigue uno o otro video más de esta herramienta, pero aquí acabamos este video. Así que aquí me despido. Espero les sirva, dejen su comentario y su like.